Rombonganna Pangga, to Papaktia Mengkende, rampo. Kutengka tiromo rokko padang di Luwu, to dio bambana warang, to dio padang di Tanan Tallu, padang samba' batu lalikan, padangna Batara Guru, daenanna sawe ri Galing, tondokna Payung ri Luwu. Kutirokko to sanga basse nene' diponene' to sangkala pandang, to dio padang nyiur melambai, lili'na tana Sunda Kelapa. Sunna Umbu, lili'na Indonesia, dipomaririnna tallo taring tiko randanna Nusantara. Belanna inang unnallonnikomi kada nene', umpetindoi bisara to dolo kapuangammi. Kamu to ditamman kada, to dilea-lea bisara, mipourung. Apa muarika dipatumbala tanuang diapari, pa'bongian ri te lino, pa'gussali salian dao ri suruga, pa'tondokan marende. Bahwa tiada kehidupan di muka bumi ini yang abadi. Apabila Sang Khalik telah masussami daka te mipokadanni kumua inde tu bai petua, batu pawai mata, batu to patu to balu. Narangi nakua den disabu, na tae' kitiro te patuan. Susu to, semangat. Saba' den jio rombongan te tallu bai. Na santa te Bapak Agung undakai nakua umba tu bai to. Yo, terus semangat. Mete pani to bisara. Katongkonan kamarintinan la umpatu Bapak Kanto, la mentama lantang nomoro 86 sae lako 93. Katongkonan kamarintinan umpatu Parena, la mentama lantang nomoro 25 sae lako 28. Katongkonan kamarintinan umpatu Papa Dipuang, la mentama lantang nomoro 116 sae lako 117. Rombongan ma'penna'pa. Rombongan ma'penna'pa, la umpasakka kalena la mentama lao mai babangan. Iamotu rombonganna Mama Endi Karassik, rampo ma'bullean bai, la umpatu Papa Kinaya sola adinna. Rombonganna Pamalinga Bamba. Rombonganna Pali Sarungallo, lao mai Ke'te' Kesu, rampo ma'bullean bai, umpatu Papa Bamba. Rombonganna Pong Pira, La'bo Kesu, rampo ma'bullean bai, umpatu Pong Bamba. Rombonganna Pong Pira,